Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi vanpi thulo. Kopi video si neli kevanpi ma pulo tangte, nanglitum kecheng pen kejut langnon. Lapen nanglitum a video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha, lapen like tha, lapen a video abang share non. Tangte non itum a video le pangcheng pon nang. Neli kopi video kopi alam si kethan ponji ma pulo tangte lapulo jo. Je ilitum Karbi Anglong alam sitame chethan ponlo, kesung kepho, Karbipi atum, Karbipo atum, kopi ma kesung, Karbi Anglong kopisi kesung ma, kopisi kepho ma, lahai alam sitame itum chethan ponlo. Lapuson thakthak si ilitum Joypur along inut lake Miya aso, alangli amen labang ke Aman Ali pu. Alangli men ke Aman Ali, alangli ke contractor. Alangli ke inut contractor si keklem abangphu. Alangli arong konatsi kepho ma pulote alangli arong ajaga amen ke Joypur, Joypur along. Kopi koson ghotona si kepho ma pulo tangte alangli ke earphone chethon chok. Mane kaike sitame Bluetooth earphone ano along pu hini chethon chok. Lapen laso earphone chethon chok yok alangli ke tovar pusi dambom vangbom lapuson. Tovar alongsi pu heladir tovar kedam ahut je inut gari cart kechat sota kali. Je laso cart abang ke horn pilo bonsitame pu abang ke lun arjukong, pu abang ke hala message chechat kong, hala contractor Aman Ali abang ke pu message chechat bom, chechat bomlo. Hala pu cart sitame vanglo, hala vang sitame speed pit bonsitame horn sitame arjulongledetlo alangli. Lun pu ase pathe munak amat pu cart kevang abang ke theklongledet amat alangli Aman Ali abang ke tovar along masi patong phir amat krep phitlo. Jo. Lasi itum lapuson thakthak si ilitum sitame non chinilo. Sitame itum sitame kachiri nangji labang ke itum akenangsot lo. Earphone kachethon ta. Lasi earphone kachethon pen ta lapuson jo, kepho jut pete pholok lapuson do. Athema earphone ke itum chinilo, earphone along ke a-bass tame dopik, endo along chethon choklo pulo tangte alun sitame a-bass thepit, lun arjukong. Abe phone chingki voi sitame bang kehang sitame arjulongledet titi. Kopima pulo tangte hala eno aporda hedi, eno aporda abangsi chebang hetpo. Lapuson jo. Lasi itum lapuson ta itum kachiri nangji kenangsot. Jongsi eno aporda le heno pulo tangte itum isi ahok itum earphone nang jongsi chethonverlo pulo tangte nini thom ma permanent na nini thom phlibak chethonle no. Nangno ke bang nangkhang ke arjulonglelo. Ingthong kling mane nangno along hedi pu lun rot kong asonsi theklongpo. Lapuson no. Lapuson thakthak si itum hala Aman Ali Joypur along sitame alangli ke kesung pho nangkoklo. Laso earphone chethon chok ajoine bang kehang sitame arjulongle. Gari kevang o chat o tame arjulongle. Pu phone earphone chethon chok, Bluetooth earphone pu hini jat he. Pu chethon chok amat pu abang ke lun arjubom, pu abang ke message chat bom. Lun none karju mate phone none chingki bonsitame bang hang sitame arjulongledetlo. Lapuson jo alangli sitame kesung pho nangkoklo. Lasi hala Joypur along det detlo. Ilitum Karbi Anglong mane nan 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 adet sitame dopiklo. School kedun punon nahok bujar hithi kudat le damnon. Itum thekdun longlong je earphone abang hedi pu eno chethon chokpo. Tovar dambom, phone berpon mir. Bang nangkhang sitame arjulongle, cycle pakelingling sitame arjulongle, bike papikpik ta arjulongle, lapuson sitame itum dodo. Je ajahak student atum kedo je college non, school le dunnon, phone ponlo pulo tangte earphone chethon pon chokpo, tovar kedam, lapuson atum ta do. Pu abang ke traffic jam o adim sitame gari horn pi sitame arjulonglelo, bang hang sitame oi, jirpo amen le hang sitame arjulonglelo, lapuson sitame itum do o. Thek ketheklong si onglo. Bujar le damnon, arleng me meeting le dunnon, kaita earphone chethon chok. Lapuson dodo. Lasi lapuson abang ke chokchelo. Athema earphone pen sitame itum ke eno bang heno dak, imek eno, ing-om sitame kangdet, lapuson ta do. Lapen isi example chethan nang, example kalilo ahok alam. Nangtum sitame earphone i-use lo. Hala pu chethon choklo di. Lapen mek janglo de. Tum mek kejang ahut sitame ajahak atum ke pu earphone thon chokpo. Pu arep pen mek jang ilot. Lapuson atum sitame dodo. Je hala mek kejang along earphone chethon chok atum ke pu pareppo. Hala earphone along pu dak tok hetpo ano along. Bonsitame adap kethur nangtum. Eno so-angji. La eno so-angpo. La eno keso-ang lo porda hala eno along di. Eno adip hala arlo kangthong jing adim he. Lapu bang het tok hetpo. Dak abang ke chebang hetpo. Anpar ke bang nangkhang sitame arjulonglelo. Jo lapuson jo. Lasi itum chiri nangji. Mek kejang pu sitame itum earphone ke karjuver aphan kali. Earphone ke itum ke use wear aphan kali, earphone kopisi use nangji ma pulotangte lake pulo. Earphone je dak monit chehang jolo, asi arjulongledetlo, lapuson si earphone chelogai chok. Oh, jo. Laphan si earphone pu, la ai amat permanent lun arju rat. Chethon kling, chethon kling tovar dam ta. Lapu aphan kali earphone pulote jo. Nadi mai meeting dunlo, gari dam voilo, gari arlo chethap voi pen, asi monit chehang jo, asi arjulongledet, speaker le on ang ta. Asi arjulongle ti jo pu lapuson a dodo. Asi lapuson alongsi la earphone ma ke itum use nangji. Ahoklo, lapuson alongsi itum ke use nangpo. Lapen itum kesung kepho pu sitame an arere lo, lapen ino sitame ingthong thelo. Ili Karbi atum ta dolo, ano kangthong atum earphone kachethon pen. Narloso ni, nahok le damno, chainong le vino, chelong le vino, nahok boyar thi kola le damnon sita, earphone abang pu chethon chokpo. Bang kehang ta arjulonglelo, pu ta arjulonglelo. Bonsitame laso arni ke ano abang henolo. Ano ke ingthong-etlo. Nang nini thom use ver pen puthot arni nang bang kehang sitame. Ha? Ha? Jo lapuson lo. Lapuson thakthak si. Hala contractor Joypur along aman ali sitame chevoi nangkoklo, mate chi nangkoklo. Patongphit pen alangliphan, laso patongphit agari pen amatsi ha hospital an ponlo. Hospital pon pen sitame hadak sitame achethe avelo, hadak sitame kepon pen ke dak ke dip dip lang kepon pen sitame hadak ke avelo, athema gari patongphitlo. Athema gari kesolai abang le kechokche kalo, athema town along ke chat pitpit. Earphone pu dam nang kamli. Bonsitame alang, hala contractor abang ta kai arni, kai din ke lasonsi. Bonsitame laso arni abang ke phone nangkoklo. Kopi arni ma pulotangte lake August 6 arnisi kepholo. Laso alam ke neli kethanji pu apor chelongle ajok pini nanglitum aphan nangthan pachini ponlo, ning samlo. Neli ha 6 arni masi kethan dunji pu laso alam. Bonsitame ne apor kave, apor kaduri pen ajok pini nanglitum aphan nangthan pachini longlo, neli ning sampitlo. Lasi earphone menda kachir nangji. Kithi kereng chipure the, kithiji pulote bap arong menda chithek. Kithiji pulote longtar aso menda pati kungtut menda chilo thek. Ke kopai alam. Kithi kereng ke chipu thekthe. Lasi to, chethan damlo, chethan damlo, non abang ke. So akai sitame chethan damlo, alangli ke earphone masi kithi nanglo. Earphone, Bluetooth earphone chethon chok pensi, mate lun karju, mate phone kechingki lapulo ne pine, tovar pu dambom mat, pu gari abang speed pit mat, horn sitame pilo, bonsitame hala sitame khang-edet ajok, patongphitlo, dak mat pakrepphitlo. Pen hospital an kali along ke apran damjuilo. Alangli amen Aman Ali, alang kepho adim labang ke Joypur. Alangli arong konat binong, arong binong kolom ke chinidetlo. Lapen alang kesung kepho adim, ghotona kepho adim ke Joypur alongsi kepholo, laso ghotona ke non achiklo 6 arnisi kepholo. Lasi itum Karbi Anglong sitame lo charli osomar pu sitame itum chiringji, nahok lap sitame earphone kaike ma chethon dong ne, bang nangkhang sitame itum arjulongledet titi, lasi lapuson abang keklem nangne, earphone ke use pulote hamo ne kaningjelo ke, lason thotsi klem pon nangpo. The earphone me keme-o kali, isi pen me, isi pen heno, lapuson jo, ino aphan apa heno dak thek, earphone ajakong ke. Athema dak abes thepi. Lapen ajahak atum do, ala ari tame nangsot dedet di, ajahak earphone ke so-ang titi ino. Oh, lapuson jo, electric dokok titilo. To, ne pini video ke pasi nangthan iklo. Kardom.